Narose abavyeyi baraje bavuye i Bujumbura, bambwira bati, nabarose mu biro, bambwira: "Jewe dufashe umwana wacu agwa anywa urumogi." Iki nuko umusore n'inkumi banywa urumogi bose. Jewe nakora muri ONG, nakora muri ONG nkamusigara muyaya, ntaho umwana yabaye umwami. Ivyo gusonera se na nyina ntumubaze, ni umwana ateka nyina, ateka se. Kirazira guteka so na nyoko. Ba bagabo banywa inzoga ngo so musubire mugenzi, ngo isi rugombo ni Primus. Haleluya, haleluya! Imbuto ni ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba mu myaka yose. Haleluya! Je ari benshi ngo ngo bakubwira mbisage kamara, ndabibabwira kandi ko narasaze mu vyaha ngaha, uravyumva. Hanyuma rero hari n'umuntu akora ububisha amenya, ngashara bashigenda mu kwita igiti, polisi cimfunga, uravyumva. Ngaca nibuka ko Yezu yavuze ngo Matayo 5 ngo ahira abanyakigongo ko nazogira ante. Ngaca mpagarara, aca mbere amajambo, aca mbere umusitari ntarengwa, nkaba nkize mugabo, mba nkize. Ubu nagira ndamukubita igiti mugabo, aca yavuze ngo ahira abanyakigongo ko nazogira ante. Nasaze ngaca nibuka Yezu yavuze ngo hahirwa bitonda ko bazogira ante, bazotoranya. Ngaca mpagarara aho, mba nkize. Amajambo y'Imana aradukiza, abantu b'Imana, n'ukuri imbere. Nicyo gituma rero umuhanuzi Amosi avugishwa n'Imana, Amosi 18 wa 11, avuga ngo igihe kirageze ngo abantu batazonyotegwa amazi yo kunywa, bazonyotegwa amajambo y'Imana. Mu gihe kirageze abantu batazonyotegwa imvinyu zo kunywa, bazonyotegwa kunywa amajambo y'Imana. Mu gihe kirageze abantu batazosonza umukate wo kurya, ariko bazosonza amajambo y'Imana. Rero nanje Imana ikikeneye ko niyahe iyo ndiko nuza amajambo y'Imana. Imana icyo nshaka ko si amajambo, Imana ishaka yuko ishaka umutima wanje. Ugira gatatu, kwegera ijambo, kwegera ivyanditswe bitagatifu, ndiko ndabisoma, negera amajambo y'Imana. Icyo Imana ishaka ko ni kugira ni ukwama ngavye kugira numvirize ayo majambo. Hari igihe abantu b'Imana musoma amajambo y'Imana mukumva aragoye, ukumva ntuyatahuye, ukumva ntuyashatse, ukumva ntakoroheye, ukumva ntakoroheye. None uca ubigenza gute? Uracereza, uracereza ntacyo, kuko Imana imuha agacere nyene. Imana buhoro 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 buhoro, harageze igihe abantu b'Imana, nari mwaka wa gatatu w'amashuri matoya, primaire, hari kera cyane. Hanyuma ndiko ndasoma, baratubwira ngo dufate amajambo y'Imana ku mutwe. Mbere na mbere hose ijambo yariho, mugana afata ku mutwe, kuko baraduha amajambo, ijambo ryo mu nkuru nziza ry'ikirundi n'ijambo, ngaca mbona udukatasi rwanditse ko ijambo ry'igifaransa ry'ijambo ry'Imana nyene. Mugabo jewe ngasoma amajambo kugira ngo menye igifaransa, nishime ku bandi bana. Au commencement était la parole. Mbere na mbere hose ijambo yariho. Et la parole était Dieu. Kandi ijambo yari Imana. Il y a un homme envoyé de Dieu. Haza umuntu atumwe n'Imana. Son nom était Jean, yitwa Yohana. Uko rero ndabisoma mu nyuma, ndagira ingorane rero. Mbere na mbere hose ijambo yariho, kandi ijambo yari Imana. Ntangura kwiyumvira, none ndi umwana muto cyane, ijambo rishobora kuri mu uko hajya. Ntimuze mugire ngo turashe ubwenge abana gusa, nuko tumaze kumenya ibintu bimwe bimwe bitari bike. Mugabo umwana ariyumvira cyane. Uko muza muramuragiza amajambo y'Imana hakiri kare, niko atazobagora kurera, kuko Imana izoba iri kuramurera. Uko muzomumenyeza amajambo y'Imana, niko mutamwana azomugereramwo kira gihe, kira gihe, kira gihe, kira gihe. Ndabona abavyeyi baha Imakamba bamwe bamwe bigira ngo nabasirimu. Abana babo bakabareresha gusa amakuru du soir. Kandi aha narabaje ngaha ayi mu ma ECOFO, abana ba mbere mu ishuri si abana b'abaterambere ngaha Imakamba, ni abana bo mu misozi isha, ba paysans n'aba paysannes. Narabibonye sha ngaha. Ewe, urumva iminsi yose murazogenda murabaza aba directeurs ngaha ama ECOFO na lycée communal n'ahandi, muzora ko abana ba mbere ari abana baha Imakamba b'abakozi ba leta. Hoya, bona misozi sha hariya bamenyeye guhangayika asha, bashikiye igikorwa baraho baracyabiza igikorwa, baracyabiza, kuko bobo no gusenga baranavyibuka. Aho basha dutera imbere basha, urabona, urumva abakozi ba leta bakabaresha ya majambo yabo n'ibiharuro gusa. Babikora navyo bikananira, bakananirwa n'ibiharuro, bakananirwa n'ibindi. Umwana muri ijambo ry'Imana arakorohera. Ababwira ndiko ndabasarira ko data wanje mpavuwe arakorohera. Umureje gutinya sonera so na nyoko, azogusonera. Ariko umureresheje jus gusa, biscuit gusa, ninini bitaja ntibize. Ah, okay, uzoyibonasha. Narose abavyeyi baraje bavuye i Bujumbura, bambwira bati nabarose mu biro, bambwira: "Jewe dufashe umwana wacu agwa anywa urumogi." Iki nuko umusore n'inkumi banywa urumogi bose. None waramufashije agise imyaka 2 gushika imyaka 5, wabigenje gute? "Jewe nakora muri ONG, nakora muri ONG nkamusigana umuyaya." Ntaho ntiwamureze gute? Mu nyuma ntacyo ntamugiriye, namije amashuri meza. Nuvuga amashuri meza n'ayandi namwe atanga amahera menshi gazimvye ga ngo ni amashuri meza. Nawe ntiyigeze amuhereza iki? Nigeze amuhereza ubuntu, urukundo, impuhwe, imbabazi? Nigeze amubwira ati: "Hagarara aha, kirazira ni kofe," ngo arishireko n'ikintu mukimurye aho ni sawe. Rega si bibi ku muvyeyi, umwana yabaye umwami. Ivyo gusonera se na nyina ntumubaze, ni umwana ateka nyina, ateka se. Kirazira guteka so na nyoko. Nimwe mubategeka, se bategeka abantu, kubera yuko ntibareshejwe kubaha Imana, gutinya Imana n'ijambo ry'Imana. Bizoba uko birisha. Ego, wase kumeresha izina rya Yesu azorerwa na shetanisha. Niho rero umwanditsi rero, niho mweranda Ambroise mweranda, niwe avuga ngo ati uriko urasoma amajambo y'Imana, ngo nufate umujenama wawe, umujenama nawe Musa, umujenama wa kabiri aba Isaya, umujenama aba Yeremiya, umujenama wundi ngo abe Petero na Paulo beranda, ngene bake amajambo y'Imana akabahindura ubuzima bwabo sha. Ngo kandi byongeye ngo nufate umujenama kaminuza Yezu Kristo umunyanazareti, kugira ngo uronke data. Ngo vugana nabo, zirikana hamwe nabo, hamuronke Mana data wa twese. Guillaume mweranda nawe niwe avuga ati igihe umuntu ariko arasoma amajambo y'Imana, ati Mana data aramubwira, bariko aramuyagira, canke wenyene ubwo ariko aragira nawe ugaca uyagira Mana data. Ati gira uko urasoma amajambo y'Imana, Mukama Yeza bariko muriko murayaga, nawe mubwira ivyawe. Ati gihe muriko murasoma amajambo y'Imana, uriko uravugana mutima mweranda, mutima mweranda ariko arakubwira, hama nawe ubwira mutima mweranda ivyawe, agaca atangara ngo: "Wewe Mana yanje." Ate ico kiyago kirahebuje, avuga ngo un doux échange merveilleux. Ati kiyago kirahebuje aho uganira na data na mwana, mutima mwana. Aho bakuganira nawe ukabaganirira. Ni amajambo y'Imana, abantu b'Imana, n'umugisha gusoma amajambo y'Imana. Vyongeye, Bazira Mwenda nawe yaravuze ati kwibuka ibitangaza vy'Imana biva mu gusoma amajambo y'Imana. Mu kwibuka ibitangaza vy'Imana, soma amajambo y'Imana, soma usubire. Mugenzi, iyi si Primus, iyi si urugombo, ngo ni Primus, niko bavuga ba bagabo banywa inzoga, ngo soma usubire mugenzi, ngo iyi si rugombo ni Primus. Nawe je nawe mvuga, soma amajambo y'Imana usubiresha, uzokizwa, uzuzwa Mutima Mweranda. Nshuti yanje, amajambo y'Imana, niko Bazira Mweranda bivuga, uriko urayasoma ni nko kuvoma mu iriba rya Yakobo, rya riba rya Yakobo. Muri kwa mugabo Umunyasamariyakazi ahuye na Yesu kuri rya riba, ariko aravoma, vuya rya Yakobo rivamwo amazi meza. Yesu amubwira ati: "Mugenzi, uzonywa amazi nzomuha azoronka ubuzima budahera."